Ur ttbeddileɣ ara ccɣel, yernu ur xeddmeɣ ara tuɣmas-agi-inu, ad kemmleɣ ad kkseɣ tigi d-yeqqimen akka. Ad lḥuɣ bla tuɣmas, tettalaseḍ-iyi kemmini. Kemm ad s-tɛemmren ad xedmeɣ tuɣmas, tella, tella, ama akka bayen-agi wayeḍnin, mumi tcerṭem akka ccuruṭ, awi-d wagi, awi-d wagi, awi, xedmet tuɣmas. Ur txeddmeɣ ara tuɣmas-inu, ad kemmleɣ ad kkseɣ tigi i yellan akka, ad lḥuɣ bla tuɣmas, tettalaseḍ-iyi. Je suis un homme. D argaz nekkini, mačči d kemm ay d argaz. Nekk akka am yaɣen ṛṛay, meqbel ay taɣeḍ ṛṛay, yernu ur tettaɣeḍ ara ṛṛay kemmini, ama ɣer ṛṛay nekkini, ad xedmeɣ tuɣmas-inu. Ur txeddmeɣ ara tuɣmas-inu. Xlaṣ. Ma kem-ɛǧbeɣ akka, ṛwaḥ, Allah ibarek, yernu balak ad tɣileḍ ad taseḍ-d d yiwet, ur tesɛiḍ ara cci, ur tesɛiḍ ara, ɣur-m axxam, ɣur-m cci. Ma bɣiḍ ad taseḍ-d akken ad kem-aɣeɣ nekkini. Ur kem-ttaɣeɣ ara nekkini bla axxam, bla cci, ur ttaɣeɣ ara tamezluḍt nekkini. Xaṭer kunnemti ur tettaɣemt ara amezluḍ. Kunnemti ur tettaɣemt ara amezluḍ, mbeɛd ad tkellxeḍ i nekkini, ad aɣeɣ tamezluḍt. Ur ttaɣeɣ ara tamezluḍt, xas ad qqimeɣ weḥd-i maḍi, xas ad teqqim ala nettat.